Ramsey fyny tuag at Breeze. Hudson yn gawr yn y cefn, Ebb ymlaen. Tuag at Darlington, Craig yn methu Darlington wedyn. Yn rhyddhau Mullen, yn y cwrs Cosby. Mullen yn ergyd ar beidiad gan Ramsey. Ar Seintia Newydd, a gol gan Dean Ebb. Ar ôl chydig dros 3 munud y chwarae. Wedyn Seintia Newydd ar y blaen, camgymeriad gan Craig. Ar Seintia Newydd yn sionc. Hudson. O, mae'n angliriad siomedig gan Edward Ebb. Ar ergyd ar beidiad da gan Ramsey. Neb i fanteisio fel y gol gyntaf i'r Seintia Newydd ar ail bêl. Thomas, tuag at Craig ar y postyn pella. Thynnu nôl ar draws, a ddi ar y llinell gan Brobl. Nôl i Thomas. Ffigio i feu yn groesiad ar ergyd yn Blair dros y traws, ond rhaid dweud mae Gaernarfon yn pwyso. Euron Edwards i Tom Holland. Roberts yn eith eto'n grin y dacl. Ac dal yn om na'r pwysau ymlaen gan Gaernarfon. Edwards ymlaen tu cefn. I Edwards cyfle i Ebb, sgorau ail o'r noson. Ebb yn codi'r bêl dros Alex Ramsey. 2 funud ar ôl yr egwyl. Seintia a Ebb di dyblu mantais. Mae ar ben ar Gaernarfon sy'n chydyd rwan. 2 gol gynnar am o hanner. Siŵr di sicrhau y lle yn y chwarteri. Mullen. Spender ar ras. Tu mewn iddo. Derbyn y bêl o Cwrt Cosby. A'r bas yn ei dda i Euron Edwards ar ergyd ar beidiad gwych gan Ramsey. Ar ei bostyn agosa. Symudiad da gan y Seintia Newydd. Bron iawn yn cael y drydedd. Mae 4-5 yn disgwyl am y groesiad gan Spender, ond y bas yn ei Blair. Roberts yn cleirio ei Brockwell. Gyfle fo brasgamu mewn i hanner y Seintia Newydd yn gyflymach yn Euron Edwards. Allan o mae Breeze. Mae Darren Thomas ar ras i'r cwrt 6. Tuag at y postyn pella. Darren Thomas! Wedi dod ar Cofis yn ôl i mewn i'r gêm. Gwrth ymosodiad 6. 2 munud ar 10. O'r gêm yn weddill. Mae'na gêm ar y dwylo rwan. Gwaith gwych gan Brockwell. Groesa da gan Jamie Breeze. Broni Thomas fethu, ond mi rwydodd ar y postyn pella. Price yn cam i hibio i Kevin Roberts. Dal i fynd lawr o'r asgell chwith. Cadw'r meddiant fydd yn oed i'r Seintia. Thynnu hi nôl i Euron Edwards yn y Cwrt Cosby. Cyfunio gyda Ebb o'n symudiad da gan y Seintia Newydd. A mae Euron Edwards wedi sicrhau lle'r Seintia yn y chwarteri. Edwards yn cyfunio a Ebb. Mae'r Cofis di brwydro. Ond yr Seintia yn gryfach yn y diwadd. Scotty, must you pleased to get into the quarterfinals of the Welsh Cup? Yeah, minimum tonight. I said, look, let's be the first ones to get through, and that's how it's turned out. I thought overall, good cup tie, good crowd, pitch, very heavy, difficult conditions, but glad we're through. Yeah. Full credit to TNS. They came here, realised obviously the pitch wasn't the greatest. It's not the carpets that they're used to be playing on week in, week out. But full credit to them. It was a professional performance by them. At the same time, I'm really proud of my players. We give the crowd, I think it was in excess of 1,000 again. I think we give them a game tonight, and I think the neutral have enjoyed that. But on the night it wasn't to be. But it was nice to score within the first 3 minutes. Yeah, I think that just got me going for the first 5 minutes to score the goal. So that just kept me going then to score another one. As you say, the conditions were a bit bad, but we just dug deep and the team got the result, so into the next round.